Jotoni bwkhao no kaisa question tongna je YouTube o earning bwswk man, monetization criteria complete wngmani yagulo je views phaima bai bwswk jora twi khe. Ni simi ani bo Facebook monetization wng hwnda. Hwnkhe ang tabok sigo, bui tani aswk phung ai bachala hwnkhe nwng hai musuk rokno photo butrungwi yakungwi good morning, horo wngkhe bo good night hai rw rw bai. Sigo tani, Facebook ni go, Facebook o photo ni bo revenue phai. Hwnkhe hanmang si rw rw bai ta, ta ang rogwi ang sil ha ta. Ta monetization wngwi. Hwnkhe tak tei kaisa ang phunuknai Facebook rok bwswk income rok, mane bwswk rang rok bui to phunukya. But ang no live phunuknai, bui to hai rang no simi si dala di kwbwi hai hai khe phunukbai Facebook ni rang rok hi. But ang no tak phunuknai. Hwnkhe ang o clip ro, adong ni bwsago pencil ni mwkhang no thepalaiwi nwng no ani mwsaroni bono video norok nukha na bo le bwswk views phainai ja. Views phai, o aswk views o bwswk bo omo ro, no screen no nuk khna. 83,788 views phai handa se. As nade $1 has phai, $1 has phai nai le 0.47 si. 0.47 ke India currency bwswk nai Indian currency bo. Khoksa pa bro ni, mane ta khoksa pa ta sa nai. Ang aswk mo jal ya, but naijak wngbai tama khainai se le. Hwnkhe, or jaga Facebook o le ang aswk trust khaiya. Mane, wngbai le Facebook bai le choli maya na hima aswk hwnkhe, bui ba bahai bo future o bahai wngnai siya bo to. Ang bui rok bahai khe mai tongmai ang do kwtal kwtal ni de hai ba wng tong ya khe ba no comment khai sabai di. Ya khe ba original amtai khe de mai thang bo kisa salai di. Hwnkhe ang tabuk, chwng to YouTube ni si tabuk Facebook phai de ro siba. Hwnkhe YouTube ni earning o nai di do. YouTube o kom no, but omo ni sai le tin guna, char guna, pas guna bang kugo ta khe ang tao YouTube no phunuknai. Waisa ba phunukya ko ang haya ko rok khe, but ang ta phunuknai. O clip ro chwng kaisa parody video khaimani The Choreographer hinwi. Bo 172K views phaio in 11 days o. Hwnkhe bo bwswk revenue rok kha, revenue boni, $81. $81 rw bo. Nukha de, $81.11 bo revenue rw do. Hwnkhe bono Indian currency bai amo khainai le hwnkhe bwswknai, like, something like, 7000 rok phainai na. Wngkha na ang bo aswk ang khe calculation siya, 7000 rok phainai. Hwnkhe, naidi, aswk bwswk phai hwnkhe Facebook ni le, Facebook o views le phai do. Sa khe sama hai khe, mane Facebook o views le phai ar lai lengka se phai thangkhe, million rok se kai, but revenue rok rwya. So, mungsa saktharwi mehnat khaigwi video khaimani lab kwrwi hai wngjak ta. Haikhe bui hai video dadai ma tongma ang tang si. Mane, hai jephano nwng mane kunu content kwrwi hai, yang thamani hai cha khai ko ang haikhe paikha. Hai suta muta pha video dai ma tongbo tai si na. Ba, omo Facebook bai le ang thwi paini, omo bai hai wngkhe le omo Facebook rang na naising cha sinai ja tong khe le. Buini lai chokhak tongmo pha chakugo hajira. Wngya, wngya, bui bai dala rwdi phunuk bai nya, kwbwi de phunuk bai, ale siya, but ang le je ang tak jora nukmani le ani monetization wngwi nukmani le ang le, omo bai le wngmano ya. Comment khai sabai di.